Zaj no mas yog ib zaj dab neeg nkauj nraug, mas twb yog tom qab xyoo 1975 uas peb Hmoob twb khiav ua sab ua sua mus rau sab Thaib teb ntawd, ces feem ntau kuj khiav mus dhau tag mus nyob rau sab Thaib teb. Tab sis mas muaj ib txhia los tias muaj ib kuag ntawd, ces lawv khiav los mus tsis dhau ces lawv cia li nyob rau puag tom hav zoov, nyob ua cov Hmoob caub fab li. Ho muaj ib txhia ces yeej yog Hmoob Vaj Pov ntag, tab sis mas tom qab lub teb chaws tawg ces lawv txawm tsis khiav mus rau sab Thaib teb. Lawv txawm xav hais tias peb Hmoob txog li kev khiav teb khiav chaw no, es peb twb khiav pog Suav Tuam Tshoj teb los mus txog tav ntuj li no, mas yog ib txoj kev uas khwv iab khwv daw thiab txom nyem ntsim siab ntsim plaws tshaj plaws. Ces pab kwv tij Hmoob no lawv txawm tsis khiav los mus, ces lawv thiaj rov qab mus zwm ua pej xeem Nplog. Thaum no ces nyob rau hauv lub nyuag zos no ces o, lawv mus zwm ua pej xeem Nplog ces nom tswv thiaj li hais rau pab kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv zos no hais tias, o, nej lub zos no nyob deb dhau lawm, tsis muaj kev loj tuaj mus txog hauv nej zos no thiab, ces peb tso tub rog tuaj zov nej, los sis hais tias peb yuav tuaj saib xyuas nej mas yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau peb, ces yuav tau muab nej tshem mus nyob tej qhov uas ze kev loj me ntsis. Ces thaum no mas nyob rau hauv zos no ces txawm muaj ib khub nkauj nraug mas tus hluas nraug lub npe hu Xyoob, ho tus hluas nkauj lub npe hu Kab Ziag no na. Ces Xyoob thiab Kab Ziag nkawd sib tham ua nkauj nraug zoo zoo ces o, lawv yuav khiav los mus nyob rau puag nram ib ncua kev loj lauj. Ces niam thiab txiv thiaj li hais tias nom tswv luag tej twb hais li ntawd lawm ces peb tsis txhob ua tej yam uas tsis raug rau nom tswv txoj cai thiab, mas peb yuav tsum tau mus nyob raws li lawv hais. Ces lawv txawm sib cog khiav tsiv los mus nyob rau puag nram tej qhov uas ze kev loj no. Ces yeej los mus deb tsawv thaj tsav li ob peb nyuag xuab moos kev rau puag nram ub no ntag na. Ces lawv mus nyob ua vaj ua tsev tau tag ces o, liaj teb los ua cas kuj tsis muaj qhov twg lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj yog Kab Ziag lawv niam thiab txiv thiaj tias, ab, peb twb ua tau vaj tau tsev tag li no, nrhiav nrhiav tsis tau liaj tau teb qhov twg ces peb rov qab mus ua peb cov nyuag qub teb rau puag pem qub zog xwb. Yus yeej muaj yus zoo qub liaj qub teb lawm ces rov qab mus ua yus tej qub liaj qub teb xwb, tsis tas yuav mus ntov hav zoov loj li. Ces Kab Ziag no niam thiab txiv lawv thiaj txawm rov qab mus luaj lawv cov teb puag pem lawv qub zog. Ces xyoo ntawd nyob nyob los tas rau lub caij ntuj uas tab tom yog lub caij dob nplej zom zaws. Muaj ib hmo ntawd ces Xyoob txawm tuaj saib Kab Ziag. Ces Xyoob thiab Kab Ziag nkawd nyob nyob sib sib tham ib chim zoj ntawm qhov tsev, Kab Ziag thiaj txawm piav qhia rau Xyoob paub hais tias, Xyoob, tej zaum tag kis xwb ces kuv yuav nrog kuv niam nkawd, peb yuav mus pw rau puag pem teb puag pem peb qub zog, es peb yuav mus dob nplej li ob peb hmo saib puas tag li cas tso kuv mam li tau rov qab los tsev. Es koj nyob hnub twg kuv los no ces koj mam li rov qab tuaj saib kuv dua na. Ces Xyoob thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, koj kav tsij mus ua ntej rau puag pem teb, yog hmo twg kuv nco nco koj no ces kuv mam li lawv koj qab es tuaj cuag koj lawm puag pem teb. Ces sib tham li ntawd hmo ntawd lig lig ces Xyoob txawm rov los mus tsev. Kaj ntug tag kis xwb ces Kab Ziag txawm nrog Kab Ziag niam thiab nws ib tug niam hluas, ces lawv cov niam tub txawm sib cog taug kev tuaj mus rau puag pem qub zog. Ces lawv tuaj mus txog rau puag pem qub zog mas Hmoob yeej ib txwm nyob yus tej qub zej qub zog li ntawd, ces yus khiav los mus xwb los tej qub vaj qub tsev ces yeej tsis rhuav li ntawd. Yeej cia nws nyob nws zoo zoo li ntawd, koj rov qab tuaj mus ua liaj ua teb los thiaj muaj chaw nyob thiab. Ces mus txog hnub ntawd ces Kab Ziag nrog rau nws tus niam hluas thiab nws niam, lawv peb leeg txawm mus rau rau siab dob nplej lawm ib hnub. Yav tsaus ntuj sab sab tas zog thiab tus twg los tus nkees nkees. Ces lawv txawm rov qab los mus pw rau puag tim lawv tej qub zej qub zog tim no. Ces lawv mus ua hmo tsuag tsuag noj tag lawv cov niam tub txawm mus qhauv cev pw, yeej nyob zoo li yav tag yus ib txwm nyob los mus. Ces hmo ntawd ces Kab Ziag uas yog tus hluas nkauj thiab nws niam nrog rau tus niam hluas, lawv peb tus niam tub sab sab ces lawv txawm pw tsaug tsaug zog. Ces thaum no txawm muaj neeg phem los muab lawv cov niam tub tua tuag tag rau puag pem lawv qub zog lauj. Ces lawv muab pab niam tub no tua tuag tag ces txawm los muab lawv tej zaub tej mov, los muab lawv tej txhuv ev mus tag li. Ces twb tau li ib ob hmos tom qab ntawd ces ua cas thaum no Xyoob txawm rov qab tuaj mus saib Kab Ziag dua, yuav tuaj mus xauj seb Kab Ziag puas tau los tsev li cas. Tuaj mus txog puag nram Kab Ziag tsev ces saib ua cas twb yuav tsaus ntuj, ua cas txawm ntsib Kab Ziag txiv tuaj mus pub npua. Ces Xyoob thiaj li nug Kab Ziag txiv hais tias, Ob, yawg laus, hmo no Kab Ziag puas tau los tsev? Ces Kab Ziag txiv txawm teb rau Xyoob tias, Me tub, Kab Ziag mus pab Kab Ziag niam dob nplej rau puag pem teb lawm ntshe tej zaum lawv cov niam tub tseem dob nplej tsis tau tag, ua cas ho tsis tau pom lawv cov niam tub los tsev na. Teb li ntawd tag xwb ces Xyoob txawm rov los mus tsev. Hmo ntawd ces Xyoob xyov yog ua cas Xyoob txawm hnov lub siab mas mob ntsim lug nco nco Kab Ziag tas kev. Ces Xyoob thiaj xav zoj tias, Cia hmo no kuv ncaj nraim lawv kuv tus hluas nkauj qab mus lawm puag pem qub zog, kuv yuav mus saib kuv tus hluas nkauj, mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob li ib hmos, tag kis kuv mam li sawv ntxov ntxov los mus tsev. Ces nws yuav mus ces nws xav tias nws ib leeg xwb nyob tsam tsis tau luag thiab. Thaum no mas Xyoob txiv lawv los mus nyob rau hauv zos no ces nom tswv kuj muab Xyoob txiv tsa ua ib tug koom lom thiab. Ces Xyoob txiv mas yeej muaj ib rab nyuag phom xes kas qub qub os. Ces Xyoob thiaj li nqa hlo Xyoob txiv rab phom xes kas ntawd khuam kiag nws xub pwg. Nws txawm qhia nws txiv paub tias, Txiv, hmo no kuv yuav mus saib kuv tus hluas nkauj pem qub zog, es nyob tsam kuv tsis tau luag ces kuv nqa koj rab phom no ua kuv luag mus na. Ces nws txiv txawm tias, Me tub, mus ua zoo saib os. Ces Xyoob txawm taug kev ncaj nraim tuaj mus rau puag pem lawv qub zog los hmo ntawd yog ib hmo qaim qaim hli thiab. Ces Xyoob txawm taug taug kev tuaj mus ces tsaus ntuj ib pliag zog qaim qaim hli ces Xyoob thiaj tuaj mus txog rau puag pem lawv qub zog. Saib ua cas lawv tej qub vaj qub tsev nyob ntsiag twb to xwb. Saib mus rau tsev twg ua cas tsaus ntuj dub nciab nciag. Nyob li ntawd tus hluas nkauj uas yog Kab Ziag los thaj teb mas yeej nyob ze ze lawv nyuag qub zog no xwb. Ces ua teb hnub tsaus ntuj mas lawv yeej rov qab los pw rau puag tim qub zog no xwb os. Ces Xyoob txawm taug kev ncaj nraim mus rau puag nram Kab Ziag lawv lub tsev. Thaum no ces Xyoob yeej xav hais tias Kab Ziag thiab nws niam nkawd yeej pw rau hauv tsev xwb. Ces Xyoob txawm tsis lug los mus rau sab tom lub qhov rooj. Ces Xyoob txawm ncaj nraim mus nyob rau sab phab ntsa tsev uas puab rau Kab Ziag lub txaj, vim yog yav tag lawv nyob rau hauv lub nyuag zos no, es Xyoob yeej niaj zaus mus tham Kab Ziag li ntawd. Ces Xyoob thiaj li los mus txog ntua sab phab ntsa tsev ntawd los mus tsa tsa Kab Ziag, los hu hu Kab Ziag peb nyuag suab ntawd. Ua cas txawm hnov Kab Ziag teb kiag hauv txaj tuaj hais tias, Ob, Xyoob, yog koj los sav? Ua cas kuv tos tos li ob peb hmo no los tsis pom koj tuaj li? Ces Xyoob thiaj txawm teb rau Kab Ziag paub tias, Ob, Kab Ziag, twb yog puag pem qub zog no deb deb li thiab, ho lwm nram tsev los ntau ntau kuv thiaj tsis tau tuaj saib koj xwb. Hmo no kuv nco nco koj tas zog, es txawm ntshai dab ntshai tsov npaum li cas los kuv thiaj li maub tuaj cuag koj, es tuaj nrog koj nyob kom zoo kuv lub siab tso kuv mam li rov los mus tsev. Ces Xyoob txawm nrog Kab Ziag tham tham ib chim zoj ntawd ntag lauj. Ua cas thaum no txawm hnov Kab Ziag tham lub suab tsuag zus, thiab txawm hnov tus hluas nkauj ntsaj ntsaj hauv txaj tuaj ne. Ces Xyoob thiaj li txawm nug Kab Ziag hais tias, Ab Kab Ziag, yog mob koj qhov twg ua cas kuv lam hnov koj ntsaj ntsaj thiab mloog koj lub suab mas ntxim li koj yuav tsis xis neej li? Ces Kab Ziag thiaj li txawm teb rau Xyoob paub tias, Xyoob, twb yog kuv niam pw ntawm kuv ib sab na, ntshe yog kuv niam ntsaj xwb os. Ces Xyoob kuj nrog Kab Ziag tham tham ib chim zoj ntev loo. Ua cas thaum no ces txawm cia li ntsiag to. Xyoob hais li cas los cia tsis hnov Kab Ziag teb hauv txaj tuaj lawm. Ces Xyoob thiaj xav zoj tias, Ab, ua cas kuv tus hluas nkauj yuav maj pw tag npaum li? Xyoob thiaj tsa Kab Ziag hais rau Kab Ziag ntxiv tias, Kab Ziag, hmo no tsaus tsaus ntuj thiab nyob tsam kuv tsis tau luag rov qab mus tsev. Yog koj tsis xav li cas no ces koj pab los qhib lub qhov rooj rau kuv, kuv los mus so hauv nej tsev ib hmos tso, tag kis kaj ntug kuv mam li mus. Ces thaum no hais li no tag los ua cas ntsiag twb to tsis hnov Kab Ziag teb. Ces Xyoob thiaj li txawm rov qab hais li no hu Kab Ziag li ob peb lwm. Txawm hnov Kab Ziag teb kiag hauv txaj tuaj hais tias, Xyoob, peb lub qhov rooj twb tsis kaw, koj yuav los hauv tsev ne ces koj los koj. Hais tag nrho li ntawd xwb ua cas txawm cia li ntsiag moos to. Ces Xyoob thiaj li lug kiag kev ntawd rau sab tom tog tsev, saib kiag ua cas lub qhov rooj qhib lug cia tiag lauj. Ces Xyoob txawm nkag plhuav mus rau hauv tsev ces saib ua cas lub qhov cub mas tuag dub nciab nciab. Xyoob kuj xav tias ua cas hmo no lawv cov niam tub yuav tsis rauv taws li. Yog tias lawv rauv taws mas tas caj chim no xwb cov taws no yeej tsis tau tuag kiag li na. Ces Xyoob txawm hu hu tias, Kab Ziag, kuv twb los lawm ua cas koj tsis sawv li os? Koj pab sawv los kho ib qho nyuag chaw kuv yuav pw thiab. Hu hu tag li ntawd los ua cas ntsiag moos twb to. Thaum no ces nyob rau hauv lub nyuag tsev hauv ces yav hmo ntuj mas yeej tsaus tsaus ntuj lawm na. Ces Xyoob thiaj txawm xav zoj tias cia kuv sim mus twv nyuag tiag tsau, mam li mus saib saib ua cas yuav ntsiag twb to xwb ne. Xyoob txawm mus muab ib tug nyuag thuv coj los tws tws tau ib nyuag nplai tsau ntawd ces txawm muab lub nyuag teeb txhua coj los zes kiag rau. Ces nqa tus nyuag tsau ntawd maj mam xauj xauj rau puag tom lub nyuag txaj, ho pheej kev xauj kev hu tias, Kab Ziag, puas yog nej pw tsaug zog tag lawm ua cas nej tsis teb kuv li? Cas xauj xauj los mus ib nyuag ncav los mus pom dheev Kab Ziag thiab nws niam nrog rau tus niam hluas lawv peb leeg tseem pw rau saum txaj. Ces ua cas zoo li Kab Ziag pw rau tom rooj txaj no ces Kab Ziag txawm tib tshuab hnov ib nthwv pa tuaj txias zias nrov vug no, ua rau Xyoob tus nyuag tsau ntawd tuag ntais lawm. Ces Xyoob thiaj li txawm hais rau Kab Ziag tias, Kab Ziag, ua cas koj tseem tshuab kuv tus tsau no kom tuag thiab? Kuv twb los txog hauv tsev lawm ua cas koj tsis sawv li? Es koj pab los kho ib qho nyuag chaw kuv yuav pw thiab. Ces hais tag li ntawd ua cas ntsiag moos twb to xwb ces Xyoob txawm rov qab mus zes kiag tus nyuag thuv no kom rov qab cia pom kev lam lug ces nqa kiag tus nyuag thuv tsau no rov qab los mus xauj zog rau tom txaj. Nyuam qhuav ib nyuag ncav mus pom ploj lub loog xwb ua cas txawm sis rov qab hnov tshuab ib nthwv pa tuaj no vug no, ua rau tus nyuag tsau los tuag ntais lawm thiab lauj. Ces Xyoob thiaj txawm xav zoj tias, Ab, ua cas yuav txawv tag npaum li. Tus thuv los tias tus tsau no mas koj zes lawm nyob hauv tsev tsis cua hlob tiag tiag mas yeej tsis lam yuav tuag na. Thaum no ces Xyoob thiaj txawm rov qab muab kiag lub nyuag teeb txhuam ntawd los mus zes kiag tus tsau, ces muab tsa kiag siab tsawv li no ces nws txawm muab sab tes coj los ntim rau tom hauv ntej. Ua li no cua tshuab tuaj mus los tes tsau thiaj yuav tsis tuag thiab. Ces muab tsa siab siab los mus saib kiag rau saum lawv lub txaj no ua cas ntuj, pom kev lam lug. Saib kiag ces ua cas pom kab ziag ces ua tib tug mas ntsej muag xiav xiav o o tas kev, ho lub niag qhov muag hlaws hlo dawb paug paug. Saib kiag lawv peb tug niam tuaj pw rawv rau saum txaj saud ces zoo li peb tug niam mas twb tuag tag ntsej muag twb xiav xiav lawm. Ces pom dheev no xwb mas Xyoob ntshai kawg nkaus lub ces Xyoob mam li hnov thaum no ces ua cas tsw nyoos tsw lwj ntxiag saum txaj tuaj ces ub tsis tau lauj. Ntshe yeej yog lawv cov niam tub no tuag tas lawm xwb ntag pob, ua cas yuav txawv tag npaum li. Ces Xyoob mam li muab kiag nws txiv rab phom CK ntawd los mus ib nyuag diaj kab ziag lub cev no ua cas tib tug mas txhav qhi, tib tug mas tsam tsam lawm xwb. Ces Xyoob mas ntshai kawg nkaus lub ua li tus pas tas uas pheej nrog kuv tham thiab kuv nyob nraum zoov pheej teb kuv tas zog ntawd ho yog leej twg thiab. Ntshe yeej yog dab pauj ntxoog xwb ub. Ces thaum pom kab ziag thiab lawv peb tug niam tub no tuag tas lauj, ces Xyoob mas ntshai kawg nkaus ces Xyoob thiaj li maj mam thaub thaub qab los mus tawm plaws rau nraum zoov no ces ub tsis tau luag kiag lauj. Yeej tsis tau luag yuav saib tseeb hais tias xyov lawv peb tug niam tub no tuag vim yog dab tsi. Ces tawm plaws rau nraum zoov no ces muab kiag lub qhov rooj tsev no qos kaw kiag rau xwb ces Xyoob mas tig loo ces ceev tsis ceev rov qab los mus tsev lauj. Ces ub, es rawv nws txiv rab phom khuam rawv ntawm xub pwg ces taug kev khiav rov qab los mus tsev ces thaum no qaib qaib hli thiab. Ces Xyoob khiav los mus dhau plaws ntawm lub nyuag qub zog ntxees plaws rau puag nraum ub, ces txog ib ncua kev nqis nqis hav tsawv ntawd rau puag nrad. Ua cas Xyoob mas yeej khiav pij pooj pij pooj pij pooj los mus xwb yeej tsis nco qab yuav saib tom ntej tom qab li, rau qhov pom lawv cov niam tub tuag tag li ntawd rau saum txaj ces yeej ntshai ceeb loj kawg nkaus li. Ces thaum uas Xyoob tseem tab tom khiav ntshai ntshai ntawd ces ua cas txawm hnov ib co suab mas pheej hu thov kev pab tas zog nrov puag tim qub qab ke tuaj. Lawv pab peb os, thov nej pab peb thiab os no ntag lauj. Ces hnov hu li no ces Xyoob mas haj yam ntshai lauj, tsaus ntuj tsaus teb nte li no, tseem hnov cov suab hu li no xwb mas ntshe yeej yog dab pauj ntxoog xwb xwb ntag lauj. Mas ntshe cov suab hu ntawd ces txawm yog lawv cov niam tub, uas yog tus hluas nkauj lawv cov niam tub uas tuag puag nraum lub nyuag qub zog nraud ntag. Ntshe yog muaj neeg phem los muab lawv tua es lawv pheej thov kev pab tas zog, ces cia li ua ib tug nyuag xyw dab li ntawd ntag na. Ua rau Xyoob mas ntshai kawg nkaus ces Xyoob khiav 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 los mus txog tsev mas twb tsaus ntuj lawm ib chim ze ze twb yuav txog ib tag hmo. Los mus txog ntua tsev xwb ces los mus tsoo tib lawg qhov rooj qhib plho nkag plho rau hauv tsev. Ces niam thiab txiv thiaj li cem cem, Me tub, ua cas koj yuav qhib qhov rooj sib zog tag npaum? Koj tsis ntshai tsam nyob lub qhov rooj puas tag peb tsis muaj nyiaj kho los cas? Ces Xyoob ncaj nraim mus txog ntua hauv tsev mus zaum teb tuaj txog txog siav. Xyoob txiv thiaj li mam nug tias, Me tub, yog ua cas koj mus yos hluas nkauj xwb, es hmo no koj yuav khiav los mus tib tug txog siav qhia li koj? Ces Xyoob mam qhia teb rau nws txiv paub tias, Ub txiv, ces yog ua cas zaum no yuav ntsib teeb meem txaus ntshai thiab txawv tag npaum. Kuv mus saib kuv tus hluas nkauj lawv cov niam tub rau puag pem teb no, tab sis mas thaum kuv mus txog mus nrog tham tham ib chim, lig lig lawm kuv txawm xav tias cia kuv mus thov tsev so ib hmos. Kuv txawm nkag mus rau hauv tsev mus saib ua cas lawv peb tug niam tub twb tuag tib co mas txhav txhav tsam tsam, tib co mas ntsej muag twb xiav xiav tas kev rau saum txaj. Tsis paub tias xyov yog lawv muaj mob tuag los xyov yog muaj neeg phem muab lawv tua tuag li lauj. Ua rau kuv mas ntshai kawg nkaus kuv thiaj khiav rov qab los mus tsev. Ces thaum Xyoob txiv hnov dheev no ces Xyoob txiv thiaj li tias, Ob me tub, zaum no mas ntshe peb yuav ntsib teeb meem lawm lauj. Nyob tsam ib pliag lawv yuav xav tias koj twb nqa phom mus thiab, es tsam ib pliag yog koj muab lawv cov niam tub tua tuag tag no tiag. Ces ob Xyoob txiv thiab Xyoob nkawd txawm tig los txhawj lauj. Ces nyob nyob hmo ntawd ib hmos tag kis kaj ntug pom kev, Xyoob txiv xav tias yuav zais tej teeb meem no cia, los nws kuj xav hais tias nyaj li cas los yuav tsis yog kuv tus tub tua. Ces Xyoob txiv thiaj ncaj nraim mus txog rau puag nram Kab Ziag lawv tsev, thiaj li txawm mus qhia rau Kab Ziag txiv paub hais tias, Ob txiv ntxawm, ces yog ua cas nag hmo kuv tus tub mus saib koj tus ntxhais rau puag pem teb, Ces nws rov qab los qhia kuv paub hais tias nws mus txog mas yeej pom koj cov niam tub tuag tag ua ib niag txaj ntsej muag xiav xiav tsam tsam los saum txaj lawm. Mas ntshe peb yuav tau mus saib nyob tsam peb yog muaj neeg phem muab lawv tua li cas. Ces thaum Kob Zeb txiv hnov dheev li no xwb ces nws thiaj ncaj nraim mus huv zej huv zos, sib tw nqa riam nqa phom ces tuaj txog paub pem lwm qub zog. Mam li tuaj mus saib ua cas ntuj, lawv peb tug niam tub ces twb tuag tag peb tug niag mas tsam tsam, ntxim li twb tuag tau li ob peb hmos ntawd lawm. Ces thaum no mam li saib ces thiaj paub tias o, yog muaj neeg phem xuas phom tua, ua rau lawv cov niam tub mas yeej tuag tag pw rau saum txaj li ntag. Ua rau Kab Ziag txiv mas quaj chim siab npau taws kawg nkaus li. Ces Kab Ziag txiv thiaj li nkaum hlo ib rab phom mus luab tag ib zaj rau nraum zoov, txav pes tsawg zaj los chim siab dhau lawm ces o, los quaj quaj tag. Thiaj li thov kwv tij neej tsa sib pab ces muab Kab Ziag lawv cov niam tub kwv coj los mus pam rau pog nram zos. Tab sis mas lawv peb leeg tsis pom qab yuav muab pam li cas, ces thiaj li sib tham tias nyob li ntawm ob tug me ntxhais xwb no ces kav liam, es cia li muab coj mus taw kev tsuag tsuag tag ces muab kwv coj mus faus. Nyob li ntawd tus leej niam lauj no ces mam li muab coj los mus pam li ob peb hmos ntawd na. Ces txawm muab ob tug ntxhais uas yog Kab Ziag thiab nws tus niam hluas nkawd coj los mus taw kev tsuag tsuag tag, ces txawm cia li muab kwv coj mus faus lawm. Rau qhov peb Hmoob thaud mas lawv xav tias ob tug no mas tsis muaj neej muaj tsav, ces yog yus me nyuam xwb ces koj yuav pam li cas los yeej tsis ntshai. Ho nyob li ntawd tus leej niam mas nyob muaj neej muaj tsav ces koj yuav ua dog ua dig mas nyob tsam neej tsa yuav tuaj cem yus thiab, lossis tias nyob tsam neej tsa yuav ua plaub ua ntug rau yus, ces ua rau kev neej kev tsav yuav sib tu siab thiab na. Ces thiaj tau muab tus leej niam coj los mus pam kom tsim nyog. Ces thiaj li muab tus leej niam ntawd coj los mus pam tau peb hmos tom qab ntawd tag ces txawm muab kwv coj mus faus lawm. Thaum no mas tus qub hluas nkauj yog Kab Ziag ntawd txiv ces chim tas zog, yeej xav tias xav nqa phom mus raws nrhiav seb pab neeg phem no yog leej twg. Kab Ziag txiv kuj mus zov zov rau pog pem lawv lub qub zog pem tau li ob peb hmos tom qab ntawd, los ua cas kuj tsis pom pab neeg phem no rov qab los mus li cas thiab. Ces Kab Ziag txiv thiaj li mus qhia rau tub rog Nplog. Thaum no ces tub ceev xwm Nplog lawv mam li tuaj mus saib rau pog pem Hmoob lub qub zog. Lawv saib tag ces lawv thiaj qhia rau Kab Ziag txiv paub hais tias cov los mus tua Kab Ziag niam tub no ces txawm yog cov Hmoob nyob rau tom hav zoov, rau qhov lawv tua tag lawv muab tej zaub tej mov tej txhuv nqa mus tag lawm. Mas ntshe tej zaum lawv muaj kev chaw kev chim rau nej lossis hais tias lawv xav los txeeb nej tej yam no, ces lawv thiaj li los mus muab koj cov niam tub tua tuag tag xwb. Thaum no ces Kab Ziag txiv ces chim tas zog yeej tsis xav mus nrog leej twg ua liaj ua teb li. Ho nyob li ntawm Xyoob ces thaum uas Kab Ziag tuag lawm, ces Xyoob kuj rov qab los mus nyob nyob tau ib ntus tom qab ntawd ces Xyoob txawm xav tias ab tsis muaj hluas nkauj tham, Kab Ziag twb tuag lawm ces ntshe ua ib siab mus tham dua lwm tus hluas nkauj tshiab, es nyob tsam ib pliag tej phooj ywg luag tej yuav poj niam tag, yus thiaj muaj poj niam nrog luag tej yuav thiab. Ces Xyoob txawm nrog nws cov phooj ywg lawv mus yos hluas nkauj nyob rau pog nraum Hmoob ib lub zos, ces mus tham tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Paj Tsau no. Ces mus nrog tus hluas nkauj nyob nyob tau ob peb hmo ces Xyoob txais rau tus hluas nkauj uas yog Paj Tsau hais tias ab Paj Tsau, yog koj tsis tau muaj zoo hluas nraug thiab no ces koj puas kam yuav kuv? Yog koj txaus siab yuav kuv lauj no ces kuv rov qab mus kom kuv niam kuv txiv nkawd npaj thiab, es lub hli xiab tom ntej no xwb ces kuv tuaj yuav koj mus nrog kuv nyob. Ces Paj Tsau thiaj teb rau Xyoob hais tias Xyoob, tau kawg los mas, tsuas yog koj tsis dag kuv es koj hlub kuv mus txog hnub laus xwb, ces kuv yeej kam mus nrog koj nyob kawg. Ces Xyoob zoo zoo siab rov qab los mus tsev los hais rau Xyoob txiv tias txiv, tej zaum lub hli xiab tom ntej no ntxiv ces kuv yuav yuav poj niam na, es kuv hais rau koj txiv paub li ntawd es koj kav tsij npaj thiab, tej zaum txog caij nyoog ntawd ces kuv yuav mus coj nyab los. Ces tus leej txiv no txawm rau Xyoob tias ab me tub, es koj tus niag hluas nkauj twb tuag lawm ne ua li koj ho yuav leej twg thiab? Ces Xyoob thiaj txawm teb rau Xyoob txiv paub tias txiv, twb yog kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab nyob rau pog nraum Hmoob lub zos nraud, wb yeej sib tham zoo zoo tau li ob peb hmo no, mloog lub ncauj lo lus xwb mas kuj xis kuv siab kawg nkaus li thiab. Es kuv thiaj xav tias cia kuv mus yuav los nrog kuv nyob no. Ces tus leej txiv los kuj siab loj siab dav thiab ces nws txawm hais rau tus tub tias me tub, txheej nim no ces seb nej cov hluas nyiam tus twg ces kav tsij mus coj los yuav xwb, tseem ceeb tiag ces kav tsij coj thiab yuav kom tau tus yus xav nrog ua neej xwb na. Ces hais tag li ntawd ces tau muaj li xya yim hnub tom qab ces Xyoob txawm tos tos tas caij hli xiab kom qaim hli ntag. Hmo ntawd ces Xyoob thiaj taug kev tuaj mus rau pog nraud Paj Tsau lub zos, nws yuav tuaj mus coj Paj Tsau los yog nws tus poj niam ntag. Ces Xyoob tuaj mus txog pog nraum lawv zos ces tuaj mus nrog Paj Tsau nyob nyob tham tham ib chim zoj. Xyoob thiaj txais rau Paj Tsau hais tias Paj Tsau, zaum no hmo no ces kuv rov qab tuaj raws li ib tej lus cog, thiab kuv rov qab tuaj coj koj raws li ib tej lus tham tseg. es lub hlis twb xiab lawm, zoo caij zoo nyoog lawm, koj tawm tuaj kuv coj koj nrog kuv mus. Ces Paj Tsau thiaj li hais rau Xyoob hais tias, Xyoob, koj ua siab ntev tos cia ib chim zoj kom kuv niam kuv txiv lawv pw tag tso, kuv mam li tawm tuaj cuag koj na. Ces Xyoob tos tos ib chim zoj ntawd los ua cas zoo li Paj Tsau niam thiab txiv lawv yeej tsis txawj tsaug zog li. Ces Xyoob rov qab hu Paj Tsau ntxiv tias, Paj Tsau, puas tau txog caij txog nyoog koj tawm tuaj wb yuav mus? Ces Paj Tsau thiaj teb rau Xyoob hais tias, Xyoob, nyob tsam ib pliag kuv niam yuav paub thiab ces koj kav tsij mus nyob rau pem tim peb ntug zos, es koj nyob rau puag tid tos kuv na, kuv npaj tso. Ib pliag zoj no kuv niam kuv txiv nkawd pw tsaug zog tag no ces kuv mam li nyiag kev tawm tuaj mus cuag koj puag tid, es wb mam li sib cog mus nrog koj nyob. Ces Xyoob thiaj txawm rov qab los nyob rau puag tim ntug zos no tos Paj Tsau lauj. Tos tos ib chim zoj ntev loo, ces Paj Tsau txawm maj mam nyiag kev sawv tuaj mus cuag Xyoob no. Tab sis mas ua cas thaum no ces tab tom ncaj rau thaum uas Paj Tsau niam sawv tawm rooj thiab, ua cas pom lub qhov rooj qhib lug cia ces Paj Tsau niam thiaj txawm hu kiag Paj Tsau. Hu hu ob peb suab ntawd ces txawm hnov Paj Tsau teb tom tog tsev tuaj. Paj Tsau niam txawm mus txog ntua saib ua cas yog pom muaj Paj Tsau ib leeg xwb. Paj Tsau niam thiaj cem cem tias, Me ntxhais, ua cas koj ib leeg xwb? Ua cas lig tag npaum no koj tseem tuaj nyob rau puag tom tej tog tsev ua dab tsi thiab? Ces Paj Tsau thiaj teb rau nws niam tias, Niam, tiag kuv tuaj tawm rooj xwb. Ces ntshe thaum no tus leej niam twb muaj tso paub tsawv tsawv hais tias nyob tsam yog tus ntxhais yuav mus yuav txiv. Ces Paj Tsau niam thiaj li txawm coj kiag Paj Tsau los mus tsev, hais tias, Me ntxhais, hmo no kuv yuav nrog koj pw. Ces coj nkag plhuav los mus pw kiag rau hauv txaj ces ob Paj Tsau tsis pom qab ua zaj twg lauj. Ces Paj Tsau niam nrog Paj Tsau pw ces ob tug niam tub pw sib khawm rawv ces Paj Tsau nyiag tsis tau kev yuav tuaj mus cuag Xyoob los puag tim ntug zos. Ces Xyoob tos tos ntev loo ua cas tsis pom Paj Tsau tuaj li. Thaum no ces Xyoob thiaj li txawm xav hais tias, Ab, ntshe kuv tus hluas nkauj lam ci pob zeb rau kuv zos xwb, es ntshe nws yeej tsis muaj pluaj siab yuav hlub kuv tiag, yuav tawm tuaj nrog kuv mus lauj. Ces Xyoob txawm taug kev rov qab los txog puag tom Paj Tsau lawv tsev, txawm rov los mus tsa tsa Paj Tsau dua tias, Paj Tsau, ua cas koj yuav cia kuv tos koj ntev tag npaum li no twb tsis pom koj tuaj li? Ces Paj Tsau thiaj txawm maj mam ntxhi yau yau rau Xyoob tias, Xyoob, hmo no kuv niam paub tias ntshe kuv nrog koj mus, es kuv niam cia li los nrog kuv pw lawm ua rau kuv cia li tsis tau kev tawm tuaj cuag koj, es koj txhob tu siab, lwm hmo koj mam li rov qab tuaj dua. Ces Xyoob xav xav ces Xyoob txawm teb rau Paj Tsau tias, Paj Tsau, yog li no ces kuv rov qab mus tsev lawm, lwm hmo kuv mam li rov tuaj coj koj dua. Ces Xyoob taug taug kev los mus txog puag nraum ub no ces qaib qaib hli tas zog. Ua cas los mus txog ntua ib ncua kev ntawd ces txawm hnov xob xob ib ce pes vog, zoo li cua tshuab tuaj txias twb tos txias txias siab tas kev. Ces Xyoob txawm xav tias, Ob, txhob xav dab tsi ntau ntau, nyob tsam kuv tsis tau luag thiab. Ces Xyoob thiaj ua siab tawv qhawv taug kev ua du lug los mus. Ua cas Xyoob taug taug kev los mus ces yeej hnov tej nplooj nqeeb tej qab kev qaum kev mas nrov xib xib xuaj xuaj ntag. Noog zoj ua cas thaum nws taug taug kev los mus, ces txawm hnov kiag ib lub suab taug taug kev uas lawv Xyoob qab thiab. Ces Xyoob tig loo rov los mus saib ua cas du lug xwb, yeej tsis pom muaj ib tug neeg li. Tab sis mas thaum uas Xyoob tig rov qab los mus saib ntawd ces lub suab taug taug kev no ho cia li ntsiag twb to lawm. Xyoob ho tig loo tom hauv ntej rov qab taug kev los mus no, txawm rov qab hnov lub nyuag suab taug taug kev ntawd lawv Xyoob qab los mus dua thiab. Ua rau Xyoob mas ntshai kawg nkaus ces Xyoob kuj taug kev ncaj nraim los mus. Yeej hnov lub suab taug taug kev lawv nws qab ntawd nrov nrov los mus txog ntua puag tim lawv ntug zos. Ces nyob rau hauv zos mas Hmoob kuj yug tau aub coob coob tas zog. Ces aub tom ntsuag qees tuaj ces ua cas txawm ntsiag to, tsis hnov lub suab taug taug kev lawv Xyoob qab los mus lawm. Ces Xyoob los mus txog tsev los mus khob khob qhov rooj los mus tsa tsa tias, Niam thiab txiv, neb puas tau tsaug zog, sawv los pab qhib lub qhov rooj rau kuv seb. Ces tus leej txiv txawm sawv tsees los qhib plho lub qhov rooj ces yog tus tub Xyoob no. Ces Xyoob txiv thiaj li nug tias, Me tub, ua cas koj twb mus coj nyab, ua li nyab nyob qhov twg cas tsis pom nyab? Ces Xyoob thiaj teb rau Xyoob txiv tias, Ob txiv, hmo no niam tais kav kav lawm thiab kuv twb coj tsis tau nyab, ntshe lwm hmo tso mam li rov qab mus coj dua. Ces Xyoob txawm nkag plhuav rau hauv tsev ces nws kuj taug kev du lug mus pw rau tom txaj lawm. Xyoob txiv txawm xav hais tias, Ab, twb sawv li no ces cia kuv tawm rooj zog tso. Ces txawm tawm plaws ntawd rau nram hav zog, lawv muaj ib tsob nyuag tsawb rau nram qab tsib taug nrad. Ces txawm tawm mus tso zis rau nrad zog ces ua cas tig loo rov qab los mus rau pem tsev no, lub qhov rooj ces yeej qhib lug cia, ho nyob rau hauv lub tsev mas yeej taws lub nyuag teeb rau sab pem hauv plag, yeej pom kev nyuag liab pluj plis pem tuaj. Ces saib kiag mus ua cas zoo li txawm pom tib tug poj niam ntxoov nyo los mus nyob kiag nram lub qhov rooj tag nram pheej xauj xauj ua nyuj nyem rau hauv tsev ne. Ces Xyoob txiv txawm xav hais tias, Ab, ntshe tus no yog kuv tus nyab pob, ntshe kuv tus tub Xyoob no nws lam dag xwb, yeej yog nws coj nyab los xwb xwb ntag. Ua cas niag poj niam Hmoob ntawd mas pheej xauj nyuj nyos rau hauv tsev ces Xyoob txiv txawm taug kev ncaj nraim los mus ti nkaus ntawd. Xyoob txiv txawm hu kiag hais tias, Ob, me ntxhais, koj yuav tuaj nrhiav leej twg os? Ua cas thaum no ces niag ntawd ntshe nws paub tias, Ob, muaj neeg pom yus lawm lauj. Ces nws cia li ua tib tug niag nyob hauv nyuj nyem ntawd ho cia li tsis teb ib los ua tib tug ntsiag twb to xwb. Ces Xyoob txiv saib saib tag thaum no yav tsaus ntuj thiab ces tsis pom tseeb, ho zoo li niag ntawd es tej plaub hau los mus npog tag tej ntsej muag li. Ces Xyoob txiv mas yeej tsis nco qab yuav ntshai li thiab, ces txawm xav tias, Ab, ntshe yog hluas nkauj coj kuv tus tub los tsev ntag pob. Xyoob txiv thiaj nkag plhuav rau hauv tsev ces saib rov qab los mus mas tseem pom niag ntxhais ntawd mas sawv tib tug niag nyob hauv nyuj nyem. Ces Xyoob txiv nkag plhuav rau tom txaj mus tsa kiag Xyoob tias, Me tub, puas yog koj mus coj tau lawv tus ntxhais los nag ua cas muaj ib tug hluas nkauj lawv koj qab los mus txog nram qab tsib taug nrad los mus xauj xauj hauv peb tsev thiab? Koj cia li mus saib seb tus niag nrad puas yog koj tus hluas nkauj na. Ces tsa kiag Xyoob li no ces Xyoob thiaj sawv tsees ces nrog Xyoob txiv nkawd ncaj nraim tuaj mus xauj zog rau nram qab tsib taug no. Ua cas saib zog rau qhov twg los cas txawm du lug xwb tsis pom muaj ib tug neeg li. Ces Xyoob txiv txawm hais tias, Ab, me tub, pas tas mas kuv yeej pom sawv tib tug ntse ntsees nyob hauv nyem nyob rau ntawm ib sab ntug qhov rooj no xwb na, ua cas ho tsis pom lawm thiab ne? Ces thaum nkawd tseem tab tom nrhiav xauj xauj seb puas pom tus niag ntxhais ntawd no, ua cas Xyoob txawm ntsia ntsoov ntawd rau puag nram ub hmo ntawd qaim qaim hli thiab ces ua cas txawm pom nrheev tus niag hluas nkauj ntawd ces taug taug kev mus txog puag nrad ces tig loo ntsej muag tuaj ib nyuag ntsia Xyoob li ib muag no ces Xyoob pom dheev ntuj niag taug taug kev txog puag nrad ces txawm yog Kab Ziag ntag nawb. Lub ntsej lub muag ces txawm yog lub ntsej lub muag uas thaum Xyoob mus pom lawv tuag tag rau puag pem teb, tib lub ntsej muag o w, tus niag mas qhov muag dawb paug paug ntawd. Ces Xyoob pom dheev ces Xyoob thiaj tias, Txiv, ua li tus pas tas koj pom puas yog tus pog nrad? Ces tus leej txiv saib zoj mus ces pom dheev tab sis mas thaum no ces tus qub hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd txawm tig xub ntiag rau tom hauv ntej lawm ces saib mus pom lub nrab qaum thiab ces zam xwb. Tus leej txiv txawm hais tias, Me tub Xyoob, zoo li yog tus hluas nkauj nrad sub. Ces Xyoob thiaj li tig loo rov qab muab hluas rooj kaw nkaus rau ces Xyoob thiaj li hais kiag rau Xyoob txiv tias, Txiv, tus nrad ces zoo li kuv saib mas txawm yog Kab Ziag xwb ntag. Yeej yog kuv niag qub hluas nkauj uas tuag puag pem teb. Kuv saib pas tas mas pom nws tig tuaj ntsia kuv ib muag. Lub ntsej lub muag ces yeej tsis txawv li kuv tus hluas nkauj uas thaum kuv mus pom rau puag pem teb li ntag nawb. Ces tus leej txiv mas paub tias ntuj, ntshe yeej yog tus hluas nkauj no tuag los ua dab ua ntxoog es lawv Xyoob qab los mus xwb na. Ces mam li nug Xyoob ces Xyoob mam piav tias, Txiv, ntshe kuv los txog puag nram ib tog kev hnov xob xob ib ce, thiab txawm cia li hnov lub nyuag suab taug taug kev lawv kuv qab los mus ces ntshe txawm yog kuv niag hluas nkauj no ntag lauj. Ces thaum nws piav qhia tas li no ces nws txiv mas ntshai kawg nkaus ces lawv nyob nyob tau li ob peb hmo tom qab ces Xyoob thiaj li rov qab rau Xyoob txiv tias, Txiv, hmo no kuv rov qab mus coj seb puas tau paj tsaus li cas. Ces nws txiv thiaj tias, Me tub, nyob tsam koj tseem hluas thiab koj yuav tsis txawj coj poj niam, es yog koj yuav yuav kom tau nyab xwb no ces cia kuv mus hais txiv ntxawm tso, es yuav kom txiv ntxawm tuaj nrog koj mus coj mas thiaj yuav coj tau na. Ces thiaj li mus thov ib tug txiv ntxawm tuaj nrog tus tub Xyoob no ces nkawd ob leeg mus coj poj niam. Ces nkawd mus txog rau puag nraud paj tsaus lawv zos tas caij tab tom yuav tsaus ntuj. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais rau Xyoob tias, Me tub Xyoob, txoj kev coj nyab no mas yuav tsis zoo ua cuav xwm os. Mas yog koj coj tawm plaws lawv tsev los mus lawm ces yuav tsum coj mus kom txog yus tsev nawb. Ces hmo ntawd xwb Xyoob txawm mus nrog Paj Tsaus nyob nyob tham tham ib chim zog. Ces Xyoob thiaj li hais rau Paj Tsaus hais tias, Paj Tsaus, yog koj niam lawv pw tag lawm no ces koj tawm tuaj kuv yuav coj koj mus. Ces Paj Tsaus thiaj li mloog mloog ua cas niam thiab txiv pw ntsiag moo twb tos. Paj Tsaus thiaj li maj mam sawv ko taw sib sib tawm tuaj txog. Ces Xyoob thiab Paj Tsaus nkawd thiaj sib coj los mus tsev. Ces los mus txog puag tom ntug zos ces tus txiv ntxawm thiaj tias, Me tub, yog nyab yeej yeem yuav koj lawm neb mus zoo zoo xwb ces neb kav tsij mus ua ntej na. Kuv yuav nyob tos li ib chim zog kom neb twb mus txog tsev tso. Kuv yuav mus fi xov rau niam thiab txiv paub, kuv mam li ho lawv koj qab los. Ces thaum no Xyoob txawm coj Paj Tsaus nkawd los mus tsev ua ntej, ho Xyoob tus txiv ntxawm ces nws txawm nyob nyob ib chim zog ntev loo. Ntxim li Xyoob thiab nws tus poj niam nkawd twb mus txog rau puag nraum zos. Ces tus txiv ntxawm ntawd mam li mus khob khob qhov rooj mam li mus fi xov rau niam tais yawm txiv paub. Ces thaum no tus leej niam tais cem cem tab sis mas cov yawm txiv ces lawv kuj hais tias, Tus niag ntxhais xwb ces tsuas yog muaj Hmoob nyiam lawv pab yuav lawm ces Peb ua tshoob ua kos tau txheeb tau ze tau neej tau tsav xwb. Ces lawv txais lub xov ntawd tag ces tus txiv ntxawm no thiaj rov qab los mus tsev no. Mas hmo ntawd tseem tsis tau kaj ntug yeej tsis tau pom kev kiag li na, tsuas tav ca li ib tag hmo dua no xwb. Ces nws lawv qab rov los mus tsev ces thaum uas Xyoob coj Paj Tsau los txog pauj tom ntug zos, mas tus txiv ntxawm no yeej saib tsis tau tseeb hais tias ua li Xyoob tus poj niam ntawd zoo li cas thiab, yeej nco tsis tau lub ntsej muag tseeb rau qhov yav hmo ntuj xwb. Ces cov nyab tshiab los txaj txaj muag thiab ces yeej tsis kam tig ntsej muag rau lawv pom na. Ces tus txiv ntxawm ntawd twb tsis pom tseeb hais tias ua li Xyoob tus niag poj niam zoo li cas, ces nws txawm taug kev lawv qab los mus rau pem nraum Xyoob lawv zos lauj. Ces tus txiv ntxawm taug taug kev los mus dua nrab ke ntawd, ua cas txawm hnov ib lub nyuag suab noog taus txuas quaj taub txuab pem qaum kev tuaj lawm. Nws kuj yeej ib txwm nyob nram hav zoov hav tsuag ces yeej hnov tej suab nas suab noog no quaj quaj, yeej tsis nco qab yuav ntshai kiag li os. Ua cas tus txiv ntxawm no taug kev los mus deb loo rau pog pem ub no, los pheej tseem hnov lub nyuag suab taus txuas ntawd quaj caum nws qab los mus. Ces tus txiv ntxawm no txawm nres zoj xav tias, Ab, nyob tsa plig lub nyuag suab taus txuas ntawd, lam yog poj ntxoog lawv kuv qab thiab os. Nres zoj ntawd ces ua cas txawm hnov maub no rhib rhuaj rhib rhuaj pem qaum kev, los mus tav kiag nws txoj hau kev uas nws los mus tsev ntag. Tus txiv ntxawm saib zoj ua cas ub zoo yog ib tug poj niam Hmoob, hnav rau ib ce zam los mus tav kiag nws txoj ncauj kev los sav. Thaum no tas ca lig lig li no koj pom li no mas yeej txaus ntshai kawg nkaus li na. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj txawm xav zoj tias, Ab, ua cas tus niag no ces txawm muaj tsos yuav thooj li tus niag nyab Xyoob thiab ne? Ntshe tej zaum Xyoob nkawd los mus txog ntawm ncua kev no, ntshe tus tub Xyoob mus plob sab qhov twg es tus nyab thiaj li los nyob ntawm ncua kev no tos tus tub pob. Ces tus txiv ntxawm ntawd txawm taug kev ncaj nraim los mus txog ntua ces txawm hu nyuag lo tias, Ob, me nyab, yog koj los sav ua cas koj lam los mus nyob ib leeg ntawm no? Ces txawm hnov kiag tus nyab ntawd teb hais tias, Ob, txiv ntxawm, twb yog Xyoob coj kuv los txog no, Xyoob cia li muab kuv tso tseg ntawm no, Xyoob cia li tsis kam coj kuv mus tsev lawm. Ces tus txiv ntxawm xav zoj, Ob, yeej yog tus nyab Xyoob xwb xwb ntag lauj. Ua cas kuv tus tub ntawd yuav cuav xwm tag npaum li, muab lawv tej ntxhais coj los mus tso tseg yam kev yam ncua li no? Ces tus txiv ntxawm thiaj li tias, Me nyab, ua cas kuv tus tub ntawd yuav tsis tsim txiaj kiag, kuv twb mus fi xov rau koj niam koj txiv lawv paub tag hais tias peb coj koj los yuav los yog peb neeg lawm, ua cas tus tub tseem muab koj tso tseg ntawm no thiab? Li cas los koj cia li nrog kuv mus, kuv mam li coj koj mus rau tus tub. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj txawm ua ntej loo ces tus nyab ntawd lawv qab kiag ntag. Ces thaum no mas tus txiv ntxawm ntawd los nws yeej xav hais tias yuav tsum yog tus nyab Xyoob ntawd xwb, yeej tsis nco qab yuav xav tias nyob tsam peb yog dab yog poj ntxoog li. Ces o, cia li muab tus niag ntawd coj los mus lauj. Ces tus txiv ntxawm no ua ntej ho pom tus niag nyab ntawd ces lawv lig nws qab, ob leeg taug kev no pij pij pauj pauj xib xib xuab xuaj los mus lauj. Ces taug taug kev los mus txog puag nram lawv zos no ces ua cas aub tom tod tag kev. Ces txawm hnov tus nyab ntawd hais kiag rau tus txiv ntxawm hais tias, Ob, txiv ntxawm, zoo li kuv txaj txaj muag mus rau puag tim Xyoob lawv tsev thiab, es koj mus hais rau Xyoob kom Xyoob tuaj coj kuv puag tim ntug zos no. Ces tus txiv ntxawm no xav xav nws txawm tias, Ua li ntawd los tau kawg mas nyab, es koj nyob ntawm ntug zos no tos kuv nawb. Ces nws txawm taug kev ncaj nraim los mus txog ntua ntawm Xyoob lawv tsev ces mus tsa tsa Xyoob txiv. Ces Xyoob txiv thiaj sawv tsees los qhib phau lub qhov rooj ua cas yog tus txiv ntxawm ntawd. Ces nws thiaj li hais kiag rau Xyoob txiv tias, Hlob, ua cas koj tus tub Xyoob es coj nyab coj los li cas? Ua cas ces muab nyab coj los mus tso tseg puag nram ib tog kev, es kuv lawv qab los txog puag nraud mas kuv tseem tau coj los nyob los puag tim ntug zos tid thiab. Cia li mus tsa kom koj tus tub sawv tuaj mus coj na. Ua li no sim nyob tsam neej tsa paub ces neej tsa yuav tsis zoo siab lawm. Ces tus leej txiv txawm xav xav ces Xyoob txiv thiaj tias, Ab, me kwv, ua cas kuv tus tub Xyoob mas nws yeej coj nyab los txog tsev lawm na. Kuv twb muab lwm qaib tag es nkawd twb mus pw rau tom txaj lawm ne. Ces tus txiv ntxawm no tsis ntseeg ces nws thiaj nkag plhuav rau hauv tsev mus saib zog tom txaj. Ces mus tsa kiag tus tub Xyoob ces Xyoob thiaj coj kiag nws tus nyab nkawd sawv tsees los mus. Ces ua cas yog Xyoob thiab nws tus nyab tiag los sav? Ua li tus niag lawv nws qab los txog puag tid ho yog leej twg thiab? Ces thaum no tus txiv ntxawm ntawd mam tig ntshai ces ub, ntshe tus niag tid yog dab yog poj ntxoog xwb os. Ces tus txiv ntxawm ntawd mas mam hnov rhiab ib ce ntuj, ua cas lawv kuv qab puag nraum ub los mus, mam xav txog tej ntawd ces rhiab tsis rhiab pob tw ntawd lauj. Ces hmo ntawd ces tus txiv ntxawm no ces tsis tau luag mus tsev ces nws cia li los mus pw rau ntawm Xyoob lawv tsev na. Ces Xyoob niam kuj sawv los mus kho tau ib qho nyuag chaw ntawm txaj qhua rau nws pw. Ces pw pw hmo ntawd ces twb hnov qaib qua qua yuav kaj ntug ntawd lawm lauj. Ua cas txawm hnov lub nyuag suab taug taug kev no xij xuaj xij xuaj xij xuaj txog kiag sab phab ntsa uas puab rau lub nyuag txaj qhua tus txiv ntxawm ntawd pw ntag. Ces hnov los mus ntxhi kiag rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, koj twb hais tias koj los mus hais koj tus tub Xyoob tuaj coj kuv no, ua cas kuv tos tos tsis pom koj tus tub tuaj coj kuv li? Ces nws hnov dheev ntxhi ntxhi ntawm phab ntsa tsev tuaj ces tus txiv ntxawm no mas ntshai kawg nkaus li ces rua qhov muag saib ua cas twb tsis tau kaj ntug thiab ces yawg thiaj muab pam rub kiag npog taub hau ho muab tes mus ntsaws pob ntseg ruaj ruaj ces mloog mloog ib chim zoj ntawd ces zoo li yuav kaj ntug zuj zus ces lub suab ntawd mam li ntsiag twb tos lawm. Tag kis kaj ntug pom kev ces yawg ncaj nraim los mus tsev ces ntshai kawg nkaus li. Ces mam piav qhia tus tub Xyoob tias me tub los ua cas kuv los pom tus niag nyab uas yog tus niag poj niam Hmoob ntawd nyob puag nram ib tog kev mas tuaj niag zoo li no tiag. Ces Xyoob thiaj tias, o, txiv ntxawm los yog li no mas ntshe yeej yog koj pom Kab Ziag xwb. Ntshe yog Kab Ziag tuaj ua dab ua ntxoog, Kab Ziag pheej rov qab los mus ua li ntawd xwb ntag nawb. Vim yog tus koj pom koj thiab tus uas kuv txiv pom los xauj xauj peb tsev ces txawm zoo ib yam nkaus ntag. Ces thaum no ces ntshai kawg nkaus ces thiaj li muab Xyoob thiab Xyoob tus poj niam nkawd hu plig sib txis ua niam txiv tsuag tsuag tag li ob peb hnub ntawd xwb. Ces Xyoob txiv kuj txhawj xeeb txog tus tub thiab nyob tsam tus qub hluas nkauj yog Kab Ziag ntawd lam ua dab ua ntxoog los hem tus tub no li cas ntxiv. Ces nkawd thiaj li ua neeb ua yaig quas dab poj ntxoog los kho tus tub no tag. Ces ua neeb ua yaig quas tag li ntawd ces nyob nyob los mus kuj ntsiag moo twb tos. Mas ntshe tej zaum tus qub hluas nkauj Kab Ziag ntawd ces niam thiab txiv lawv tsis muab pam ua txoj kev txoj cai rau, es kom kawg paus kawg ntsis lawv cia li lam muab taws kev tsuag tsuag tag muab kwv coj mus faus xwb. Ces cov neeg uas ua li no mas yeej muaj muaj dab muaj muaj ntxoog na. Kuj yog cov laus lawv ntseeg hais tias tus tuag ntawd mus thawj tsis tau thiab, ces nws thiaj li ua dab ua ntxoog nyob zov tej toj ntxas, nyob zov tej hav zoov hav tsuag ces ntshe nws muaj hluas nraug qhov twg los tias tus twg yog tus nws nco, ces nws thiaj rov qab ua dab ua ntxoog los mus hem li ntawd no. Ces Xyoob thiab Xyoob tus poj niam nkawd sib yuav tau tom qab no ntxiv, nkawd twb ua neej tau li ob peb lub hlis, ces tab tom Xyoob tus poj niam los pib xeeb muaj ib tug me nyuam, nws tseem tab tom qaug qaug qa ntuav ntuav ntag. Ces ntuav ntuav li ob peb hnub ntawd ces nws txawm hais rau Xyoob hais tias, ab koj txiv, ua cas kuv cia li lam nqhis ib co nceb taws yaj, es koj ho mus nrhiav seb puas muaj qhov twg puas tau li cas coj los rau kuv noj. Ces Xyoob xav xav ces, o, nceb taws yaj yuav mus nrhiav qhov twg lauj? Ces Xyoob thiaj li mus nug Xyoob niam hais tias, niam, ua li koj mus ncig ncig ua liaj ua teb thiab koj puas pom muaj nceb taws yaj nyob qhov twg? Nyab ces xeeb tub, nyab xav noj me ntsis no kuv xav mus nrhiav rau nyab. Ces Xyoob niam thiaj teb Xyoob tias, me tub, ua cas cov nceb no mas kuv tsis pom thiab. Puag thaum ub peb nyob rau puag pem qub zog mas kuv kuj pom muaj ntau ntau thiab, tab sis mas peb khiav los mus nyob rau puag nram lub zos no peb los mus nyob tshiab xwb, tsis muaj qub liaj qub teb nyob qhov twg zoo li kuv tsis pom thiab tiag. Ces Xyoob xav xav ces Xyoob txawm tias, niam, yog li ntawd ces kuv los mus nrhiav rau puag pem qub zog seb puas yuav pom muaj li cas. Ces Xyoob yuav mus ces nws ib leeg xwb yuav tsis tau luag thiab no. Ces Xyoob thiaj li txawm hais rau Xyoob txiv tias, txiv, ua cas nyab nqhis ib co nceb taws yaj no, es kuv yuav mus nrhiav rau puag pem qub zog tab sis mas kuv tsis tau luag thiab. Ua li koj puas kam ua kuv khub es wb mus ua ke? Ces tus leej txiv xav xav ces nws txawm hais rau tus tub hais tias, me tub, yog koj yuav nrhiav nceb xwb ces tsis tas yuav mus rau puag pem qub zog li. Koj cia li mus rau puag tim roob tid, koj mus saib seb qhov twg muaj cav lwj no ces koj mus saib mus nrhiav mas yeej muaj xwb los mas. Yog li no ces Xyoob txawm xav tias puag pem qub zog deb deb li thiab ces tsis tau luag mus, ces lam mus nrhiav ntawm tej uas nyob ze yus tej zej tej zos no xwb yus thiaj tau luag thiab. Ces Xyoob txawm mus nrhiav rau puag tim roob los. Ces mus nrhiav qhov twg muaj pob ntoo muaj cav lwj ces nws yeej mus nrhiav nrhiav ib chim zoj. Ces txawm mus txog puag tom ib phab roob ntawd ces ntsia ntsoov tuaj rau puag tim lawv zos, muaj ib tug nyuag cav vau qhuav nyob rau ntawd ces nws saib ua cas txawm pom nceb tuaj tuaj tiag. Ces Xyoob txawm mus de tsuag tsuag tau ib nyuag teg nceb no. Ces Xyoob thiaj xav tias twb de tau li no los ces kuv rov qab mus tsev lauj. Xyoob tig loo rov los mus tsev ces ua cas taug taug kev los mus txog puag tom ub, saib kiag txoj qub qab ke uas nws rov los mus tsev, ua cas zoo li cia li pom cov niag nroj tsuag ntawd co co ua nws ntej, zoo li ib tug neeg tseem tab tom lawv nws ntej ntag. Ces Xyoob saib saib, ua cas kuv ib leeg tuaj xwb, tab sis mas thaum rov qab los mus tsev no lam pom nroj co co, zoo li yog muaj ib tug neeg nrog kuv los mus tsev ne. Ces Xyoob tsis tau luag ces Xyoob txawm xav hais tias kuv txhob taug li txoj niag kev no mus, nyob tsam pliag kuv lam mus ntsib dab poj ntxoog li cas. Ces Xyoob txawm lug kiag ntawd rau nram qab ke no ces maub phab niag hav zoov ntawd nqis rau puag hauv kwj ha no xwb. Ces maub maub los txog puag hauv kwj ha ces mam li taug kwj ha nqis los rau puag nram zos na. Ces taug taug kwj ha los txog kiag ntawm nyuag koog hav ntoo, ntsia ntsoov ntawd nrad ces tsaus tsaus tag kev. tab sis mas hauv lub kwj ha hauv mas kuj kaj kaj thiab. Ces ua cas tam sim ntawd txawm pom cov niag hav ntoo, cov niag hav hmab nrad mas co pes nto, cuag nkaus li muaj ib yam li dab tsi nyob rau saum tsaj. Ces Xyoob thiaj li txawm ntsia ntsia mus rau nram cov niag hmab nrad no, ua cas pom ib txoj nyuag hmab nrad los mus siab txij nkaus li dua. Ces saib saib mus rau qhov niag ntawd ua cas ntuj, txawm pom tib tug niag poj ntxoog, ces twb los mus zaum tug niag plaub hau ntxhov puag paug nram txoj niag hmab nrad. Ua rau txoj niag hmab ntawd co co ces thiaj li rub cov nplooj hmab nyob rau saum tsob nyuag ntoo saud mas co pes nto na. Ces saib saib tag ces ua deb tag npaum no mas yeej tsis lam yuav yog Hmoob tej me nyuam yaus li lauj. Tus nrad mas yeej yog poj ntxoog xwb xwb ntag. Ces thaum no mas Xyoob ntshai kawg nkaus ces yuav rov qab los rau pem ub no los kuj nce toj los deb thiab, ho yuav mus los ua cas li poj ntxoog nyob los puag nram txoj ncauj ke nrad lauj. Thaum no ces Xyoob thiaj lug kiag ntawd los rau saum ib nta roob no ces yawg mam li tav roob los rau puag tim ub no. Ces nqa tau cov nceb ntawd los txog tsev ces coj los mus ua rau tus poj niam noj tag. Ces Xyoob txawm piav qhia tus poj niam tias, Koj niam lauj, ua cas kuv mus nrhiav nceb rau koj txog puag tim roob tid mas kuv tseem mus ntsib ib tug niag poj ntxoog mas txaus ntshai kawg nkaus li. Piav piav tag ces tus leej txiv thiaj tias, Me tub, ua twj ywm os, nyob nyob tej thaum koj txawm mus ntsib tej yam neeg txawv txawv li no, los peb lub niag teb chaws no peb khiav los nyob tshiab thiab hav zoov hav tsuag tseem loj loj, lub teb chaws tseem qus qus ces koj txawm pom tej yam li no los ua twj ywm tsis txhob tag tham thiab. Tsis yog koj xwb, peb leej twg mus yos hav zoov los yeej ntsib ntsib ib yam nkaus thiab. Ces txawm ua twj ywm ntsiag twb to nyob nyob los tau ib ntus tom qab ntawd, ces Xyoob tus poj niam no nws lub cev twb xeeb tub loj zuj zus tuaj lauj. Ces Xyoob hlub hlub nws tus poj niam uas yog Paj Tsau ntawd tas zog ces Xyoob thiaj tias, Koj niam, koj lub cev xeeb tub thiab ces koj nyob hauv tsev, kuv yuav mus ua teb na, ib chim tsaus ntuj kuv mam li rov los tsev. Ces koj nyob no ces tej yam hauj lwm hnyav koj txhob ua. Ces tus poj niam nyob hauv tsev ces Xyoob yeej mus ua teb ib hnub tsaus ntuj mam li rov los tsev xwb. Ces nws pheej niaj hnub mus ua teb li ntawd lauj, ho tseg tus poj niam nyob rau hauv tsev. Ces muaj rau ib hnub ntawd ces Xyoob txawm mus ua teb rau puag pem teb ces Xyoob txawm hais rau tus poj niam tias, Koj niam, koj nyob ib chim zoj yog tsaus ntuj kuv tsis los lauj no ces yog kuv pw rau pem teb lawm tag kis kuv mam li los. Ces Xyoob hais li ntawd tag rau tus poj niam xwb ces nws txawm taug kev tuaj rau puag pem teb. Ces ua teb hnub ntawd ib hnub ces ua teb tsis tag thiab ces Xyoob txawm xav tias, Ua teb tsis tag thiab ces kuv pw ntawm tsev teb no tso, tag kis kuv kheev ua teb nyuag chim zoj ntxiv, muab cov nyuag teb no kheev ua tsuag tsuag kom tag tso mam li mus tsev. Ces txawm pw ntawm lub nyuag tsev teb ntawd ces hmo ntawd mas qaim qaim hli nrig os. Noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb twb tav caij tsaus ntuj ib pliag zoj ntawd qaim qaim hli tuaj. Ua cas thaum no ces Xyoob txawm nyob ntawm ntug cub nte nte taws txhiab txhiab ib ce kom sov yuav mus pw. Ua cas cia li hnov kiag Xyoob tus poj niam puag nram zos hu kiag puag tim ntug teb tim txoj nyuag kev tuaj puag nram zos tuaj ntag. Koj txiv, los tsev os! Koj txiv, los tsev os! Ces hnov dheev li no ces Xyoob txawm poob siab nthav, Ab, ua cas nyob deb tag npaum no thiab kuv tus poj niam nws lam yuav tuaj hu kuv lig tag npaum no ne? Kuv twb hais ruaj khov meej tseeb los nws cia hais tias kom kuv mus rau pem teb, yog kuv tsis los no ces kuv pw rau pem teb no lawm na. Ua cas nws tseem lawv kuv qab tuaj thiab? Thaum nyuam qhuav hnov dheev mas yeej tsis nco qab yuav xav txog tias tsam yog suab poj ntxoog los hu li os. Yeej xav tias ntshe tus poj niam lawv qab tuaj hu xwb. Ces Xyoob txawm mloog mloog tos tos ib pliag zoj ntawd ua cas hu meej zuj zus los txog ze ze rau puag tim ntug teb tiag tiag. Mas yeej yog Xyoob tus poj niam lub suab tiag tiag ces Xyoob thiaj li tos zoj ntawd. Ua cas txawm hu los mus ze zuj zus lauj, mas Xyoob mus pw rau puag pem nruab liaj nruab teb no. Ces Xyoob yeej ntshai tsis tau luag thiab ces nws yeej nqa rawv nws txiv rab phom es tau coj mus ua luag thiab no. Ces mloog hu los mus ze zus ces Xyoob thiaj xav zoj tias cia kuv sim tos kom los mus txog ze ze seb puas yog kuv tus poj niam tiag, yog tias yog kuv tus poj niam tiag tiag no ces kuv mam li qhib lub qhov rooj tsev teb rau. Ua cas Xyoob tos tos tib pliag zoj ntawd ces txawm hu hu los mus txog ze tsawv li ib ob lub qhov tsev ces ti nkaus rau ntawm lub tsev teb ntawd lawm. Xyoob ntsia ntsoov ntawd rau tod ces ua cas zoo li txawm yog ib tug poj niam Hmoob saib cev zam mas yeej thooj thooj li nws tus poj niam cev, tab sis mas ua cas lub ntsej muag ho txawv txawv, saib mas zoo li taug kev tib tug niag ntsej muag ntxoov nyos. Koj saib mus mas zoo li yog cov niag plaub hau los npog tej ntsej muag tag li os, tab sis mas qhov tseeb tiag mas yog lub ntsej muag xiav xiav dub dub tag kev. Koj tsis ua zoo saib ces zoo li yog cov niag plaub hau los mus npog xwb, tab sis mas koj twb zoo saib ces yog tib tug ntsej muag dub nciab xiav lus taug taug kev los mus ntag. Ces Xyoob pom dheev ces taug taug kev os ntuj, hnav tib ce niag zam mas daim niag poj tiab mas dawb paug paug, ces hlab se mas sua zaws. hauv cov niag hav nplej los mus xwb. Ces zaum no Xyoob mas ntshai kawg nkaus lauj, tsis pom qab ua zaj twg. Yuav xuas phom tua kiag los kuj yuav tsis yog tus tsiaj koj zoo tua thiab, nyob tsam yog dab yog poj ntxoog xwb koj tua li no ces haj yam yuav txhaum. Ces Xyoob thiaj ua twj ywm ces puag rawv nws txiv rab phom nyob rawv ntawm ntug cub, nte taws twj ywm ntawd ua tus tsis paub tsis hnov dab tsi kiag li ntag. Ces hnov lub suab hu hu ntawd los mus ti nkaus ntawm lub tsev teb no ces ua cas cia li los mus xauj nyuj nyem ntawm tej qhov tsev os, hnov ua pa teb tus niag hawb pob lawg. Ces Xyoob ua twj ywm nyob twj ywm rau hauv tsev teb ntawd ces hnov hu hu ib chim zoj, zoo li Xyoob tsis teb li ces ua cas lub suab ntawd txawm ntsiag twb to lawm, zoo li tus dab poj ntxoog ntawd txawm khiav lawm ntag. Ces Xyoob nyob nyob ntshe twb tav caij lig heev li ya ib tag hmo no, ces Xyoob txawm sawv tsees mus pw rau saum txaj no ua cas nws sawv tsees mus zaum kiag rau saum txaj xwb, mloog zoj ua cas txawm sim hnov kiag lub suab poj ntxoog luag hawv hiv pem qaum tsev tuaj lawm. Hib hib, hib hib pem tuaj ntag ces ua cas lub suab no suab poj ntxoog lawm tiag no ces Xyoob thiaj xav zoj tas tseeb ua cas tus dab poj ntxoog yuav los hem kuv meem txom tag npaum no. Xyoob thiaj nta hlo nws txiv rab phom ntawd ces taw ntshis rau sab pem qaum tsev pem ces luaj ib zaj tag nrho. Ces nws ho nqa mus txwv tsawg tsawg mus rau pem teb xwb lauj. Muab tua tag lawm ces mus txwv tag ces rab niag phom qhuav lawm xwb. Ces Xyoob thiaj xav zoj rab niag phom qhuav no xwb yog muaj dab tsi los mus ntshe pab tsis tau kuv lawm lauj. Ces muab rab niag phom ua ntiag tse ces Xyoob saib zoj tshuav rab nyuag taus nyob rau ntawm lub tsev teb thiab. Ces Xyoob los mus nkaus hlo rab nyuag taus ntawd tuav rawv nyob rau saum txaj saud ces mloog mloog ib chim zoj ua cas hnov niag poj ntxoog ntawd los mus khob khob los mus xauj xauj ntawm qhov rooj ntag lauj. Xauj teb tuj qhov muag dawb puaj paug los mus ntag ces Xyoob mas nqa rawv rab taus ntawd ces nyob ib chim zoj hnov poj ntxoog los phov qhov twg los xauj qhov twg ces yeej nqa rab niag taus ntawd mas mus tsuav plawv plo plawv plo rau qhov ntawd ntag. Ces phov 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 lub tsev teb ntawd ib hmos tag kis ntawd twb yuav kaj ntug hnov tej noog daj quaj quaj lawm, mas niag poj ntxoog ntawd mam li khiav mam li ntsiag twb to lawm na. Ces nyob hmo ntawd ib hmos tag kis kaj ntug pom kev xwb ces Xyoob yeej tsis ua teb ces Xyoob cia li rov qab los mus tsev. Ces rov los mus txog puag nram zos no ces Xyoob thiaj qhia Xyoob txiv tias, Txiv lauj, ua cas hmo no kuv mus pw rau pem teb, kuv tseem rov qab pom niag dab poj ntxoog los mus hem kuv dua thiab. Ces cuav leej txiv tias, Au me tub, ntshe yog peb ua neeb ua yaig quas tsis tau tus dab poj ntxoog ntawd pob, ua cas koj pheej kheev pom dab poj ntxoog tag npaum li. Ces thaum no Xyoob tus poj niam los nws kuj hlub txog Xyoob thiab ces nkawd thiaj li mus saib ntawm ib tug txiv neeb. Ces nws thiaj tias, Au, neb mas yuav tsum tau hloov koj lub npe na, tsis txhob hu koj lub npe qub no lawm, yog pheej tseem hu koj lub npe qub no no ces luag tej niag taug qaum pes tuaj hu txog koj lub npe xwb ces koj tus qub hluas nkauj nws tuaj ua dab ua poj ntxoog hnov txog ces ua rau nws kho kho siab nws nco nco txog koj, ces nws thiaj rov qab los mus xauj koj li ntawd xwb no. Mas peb ua neeg nyob mas yeej hnov cov laus tham tham ua ntu zus los mus na. Ua neeg nyob ces koj nco yam twg los tias nco tus twg ces hnov luag tej hais txog yam ntawd xwb, mas yeej hnov kho siab nkhoov zim ho koj yeej xav pom nws ntag. Ces nkawd thiaj li thov tus txiv neeb ntawd tuaj ib thaj neeb, ces muab Xyoob hloov npe tag ces Xyoob thiaj li nrog nws tus poj niam nyob ua neej los mus. Ces tom qab no ntxiv ces thiaj li ntsiag moo to tsis pom kab ziag ua dab ua ntxoog los mus hem Xyoob li cas. Ces ua cas Xyoob lawv twb ho nyob nyob los tau li ib ob lub xyoo tom qab no ntxiv, lawv lub nyuag zos no los ntshe tej zaum yeej yog nyob ze rau hav zoov loj thiab, ua cas txawm pib muaj neeg phem los mus zov tua yav kev yam ncua, ua rau neeg zej zog txawm cia li pib ntsib kev ploj kev tuag. Ces tsis tau luag kiag ces Xyoob txiv thiaj hais rau Xyoob tias, Me tub lauj, ua cas cia li muaj neeg phem los tua tua li no ces ntshe peb tsis tau luag nyob, peb yuav tau khiav thiab nyob tsam peb yuav ntsib kev puas tsuaj. Ces Xyoob thiab Xyoob txiv lawv txawm sib cog khiav mus lawm ntsiag moo to los mus nyob rau puag nram lub nyuag zos. Ces thaum lawv khiav los mus tag ces lawv txawm muab lawv nyuag qhov rooj no kaw qhov rooj cia xwb. Ces ntshe neeg phem xav tias ntshe lub tsev no tseem muaj neeg nyob, ces lawv los mus caws tau lub nyuag foob pob rau ntawm lawv tus taw rooj kiag ntag, cab kiag txoj hlua los mus tav kiag ntawd ntag. Ces nyob tau ib ntus ntawd ces neeg zej zog yeej paub hais tias lawv yim Hmoob no mas yeej khiav lawm no. Ces lub teb chaws kub ntxhov thiab ces ntshe peb los tseem yuav khiav caum lawv qab mus thiab lauj. Ces tseem npaj npaj siab tias yuav khiav no xwb ces muaj rau ib hnub ces muaj ib tug kwv tij nyob hauv zos thiab, nws txawm xav tias lawv twb khiav mus tag lawm ces lawv tse lawv lub nyuag tsev nyob li ntawd kuv lam mus xauj seb puas tshuav tej nyuag qub lauj kaub tais diav qhov twg zoo siv lawm. Nws tuaj mus txog ntawm tus taw rooj ntawd ces txawm tuaj mus dawm tau lub foob pob ces lub foob pob ces tawg nrov poog ces tus kwv tij ntawd cia li tuag lauj. Ces tus poj niam thiab nws cov kwv tij mas chim siab kawg nkaus yeej xav tias ntshe yog tus tub Xyoob ntawd leej txiv caws cia xwb. Ces thaum muab tus kwv tij ntawd coj los mus pam ces lawv thiaj tsawm ib co lus phem phem rau ntawd na. Ces tsawm tsawm cov lus ntawd tag ces o, qhov lawv tsis ua plaub ua ntug mas vim yog lawv tsis muaj pov thawj qhov twg, thiab qhov ntxiv mas Xyoob lawv yeej khiav los mus ntev lawm. Ces ua cas tau li peb plaub hnub tom qab uas tus niag kwv tij Hmoob ntawd tuag xwb lauj, muaj rau ib hmo ntawd ces Xyoob txawm mus zov nas los lig lig tas zog. Ces twb yuav ze ze ib tag hmo no ces Xyoob txawm kab lub teeb npiv pom kev liab pluj pliv, thiab ev rau ib rab nyuag phom taug taug kev los txog paub nraum ib lub kwj ha. Ua cas thaum no ces txawm pom dheev Xyoob txiv ces taug taug kev tuaj txog paug nraud lawm, ua tib tug ntsej muag dub lus. Ces Xyoob pom dheev ces Xyoob thiaj tias, Txiv, koj yuav mus dab tsi na ua cas koj yuav taug kev tuaj txog paug nraum no? Ces Xyoob txiv txawm teb rau Xyoob tias, Ob, me tub, lawv yuav kom kuv nrog lawv sib tham, kuv yuav mus rau paug nraum zos Hmoob nraud. Ces Xyoob xav xav ces Xyoob thiaj tias, Txiv, nov paug nraud es twb tsis muaj zos, koj yuav mus ua dab tsi? Ces Xyoob saib saib ua cas nws txiv pheej hais lus tsis tshua meej pem, pheej hais tom ntej tom qab ne. Ces Xyoob thiaj li nthos nkaus nws txiv tes ces rub rov qab los mus tsev ces los txog paug nraum zos no. Ces nws txiv los mus pw ib hmos tag kis ces nws txiv mam li meej pem ces Xyoob txiv thiaj qhia rau Xyoob tias, Ob, me tub los ua cas nag hmo kuv lam yuav pom zoo li tus niag kwv tij Hmoob paub nraum peb qub zos nraud lam los coj kuv hais tias yuav mus sib tham no tiag, es kuv thiaj tuaj txog paug nraum lub nyuag kwj ha nraud. Ces thaum no ces mam li sib nug sib nug ces thiaj paub tias pab kwv tij nraud mas thaum lawv muab tus niag kwv tij Hmoob uas raug foob pob tuag ntawd coj los mus pam mas lawv tsawm cov lus phem phem kom nws los mus tos Xyoob txiv no. Ces hnov li no ces Xyoob txiv tsis zoo siab ces thiaj li xa xov mus rau lawv ces lawv thiaj tuaj sib hais ua plaub ua ntug. Cov kwv tij ntawd los kuj tsis muaj pov thawj qhov twg thiab ces lawv thiaj mus thim cov lus no rov qab tag ces Xyoob txiv thiaj li tau zoo nyob ua neej los mus na. Ces lawv los mus nyob rau lub nyuag zos loj no ces kuj nyob ntsiag moo twb to, tsis hnov ntsib dab ntsib poj ntxoog, tsis hnov ntsib teeb meem dab tsi ntxiv. Es ib tsoom kwv tij phooj ywg cov mloog sawv daws, zaj no ces kuv muab tham rau peb mloog ua ke, ua txoj kev lom zem los mus xaus cia li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej mloog tag lawm nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Ces peb mam ho sib cog sib so.